Arribita en la rodilla puede ser un alacrán. Qué desespero, por Dios, qué animal pa' picar duro, lo siento como una aguja. Puede ser algún vampiro que me va a chupar la sangre o alguna maldita bruja. Prende la vela, está en la mesa. Prende la vela, está en la mesa. Lo gozan en Medellín, Bogotá, Cali, Pereira, Manizales,